lalte lekhabu panina bungthumna tin judalal jehoshaphat kumsom le kumriet alal kumin ahaba fapa jehorama chu Israel ho chunga samari khuwa alaltana tin kumsom le kumni alala tin lalpa min muwa thil thalo tak ati thrina amaro chu anu le apa ang em zongin thil atilo ani zongin apa in ba ala lung alo phun kha apai ani nima sela Israel ho te thil ti sual tira ati nebata fapa Jeroboam sualna ti chuan abet tlata akal san le tolo Moablal mesa chu beram vulmiania ani chun Israel laka beram no nuai khat mulle beram panuai khat mul chia a choi thina amai ro chu ahabathi nu chuan heti hiania Moablal chu Israel lal chunga a helta tin chu ti lai chuan lal Jehorama chu samari khuata a chuaka Israel ho zong chu a khom veka ti chuan a chuaka Judalal Jehoshaphat nena Moablal ka chunga a hela Moab ho mi han bei pui duang mo chu ti in mi atira tinani chuan han bei puye a kele nang kami te le imi te chu pum khat kan nia ka sakor te le sakor te chu pum khat an nia lom atia tinama vek chuan khoilam kong ange kan han kalang atia tinani chuan a changa Edom thaler lam kong ale atia chuti chuan Israel lal chu Judalal nen Edom lal nen an kalta nisari an kalkuala tin sipai ho te le an sarhuai te intu tui aom lova tin Israel lal chuan e khai o lalpan lalpathum te hi Moab ho ku ta pek turin min hruai khom ani ngei mai le atia nima sela Jehoshaphat chuan heta hian lalpa min ron sak tur lalpa zol nei tu motal anom lom ni atia tin Israel lal chial lo pakhat chuan a changa Eliza kuttuya le thin tu Safata fapa Elisa heta hian omasin atia tin Jehoshaphat chuan anhena chuan lalpa thua mai chu atia chuti chuan Israel lal le Jehoshaphat le Edom lal chu anhena anjuk kalta tin Elisa chuan Israel lal hena chuan nang le kein in man na enge kan nei le ipa zol nei te hena le inu zol nei te hena kal dai to atia tin Israel lal chuan hena kalve lal pathum te hi Moab ho ku ta pek turin lalpan min hruai khomani hi atia tin Elisan abulaka omthin na sipai ho te lalpanu na chalin ka soye Judalal Jehoshaphat hi zaloni la chuan ilampo ka hoidu in mupo ka mudu hlek lo tur che aniale engpo ni sela tingtang tum thiam mi han ko ta cheu atia tin tingtang tum thiamin a han tum chuan heti hiania lalpa kutchu chunga alom ta tinani chuan lalpan heti hianati he miruam zong hi lai khuar thliaro tin lalpa vekin heti hianati ani thli reng in khelovanga ruwa reng po in moiklovang lima sela he miruam hi tuin akhat vekang ti chuan nangni le in ran rual te le in sa te hian in tla nang tin chu lalpa ngai chuan thilte tam mai ania Moab ho hi in kuta apebok don ani tin kulpui nei khwa zong le khopui tha zong chu in ti chia anga thing tha zong chu in kitanga tui khur zong chu in no pinganga mun thalai zong chu lungin in vom chevekang atia tin zinga thilhan hun vel lai chuan heti hiania ngaite Edom ram lamatangin tui alo luang chiama aram chu tuin alo khatta tin Moab ho zong chuan anma ni beiturin lal ho anlo thok chhoti anlo hriat chuan ral kai chin zong anin ko khom chiama ram ria anlo tanga ti chuan zing taka an thowa ni in tui chu azuk chuna tin Moab ho chuan an zona tui chu thisenang mai sen kukin an han muwa thisenani so lal ho hi an mani len mani an indova an mani le an mani a in thatani ngei mai le ho
Moab ho te u ralak sum iwa chuang u an tia tin Israel ho ri mun an va thlen chuan Israel ho chu an tho phut maya Moab ho chu an beya ti chuan an ma an tlan chet ta chiama tin Moab ho that chung zelin an rama an luta tin khuwa te chu an ti chia an mun thalai zong chu mitinin an voma lungin akhat ta veka tin tui khur zong an no pinga thing tha zong an kita kir hareset khuami chau ani lung chu an khoi lo ni chu po chu virvoma vommi in an huala an beya tin Moab lal chuan an in do chu cheldonin ain khetalova Edom lal nen thleng tura ton tlang tumin khandai kengmi zasari arhuai chuaga nima sela an thei talova ti chuan afa pa upaber a aya lalal tura chu kultlanga chuan halral thil hana amangta a tin Israel ho te chunga chuan an thin rim ta em maya an kir sana an ramlama an hole ta a